Nyamar lu. Biar nggak ada yang minta foto. Iya, yang ini nih. Ayo, Cok. Orang capek. Orang capek. Oh, foto ondel-ondel. Oh iya. Kalau makan 2 hari jangan ditelan. Kalau emang abang udah niat datang kemari, ayo tahu apa tujuannya. Bang Dul. Kan. Deal, deal. Ini siapa? Anak. Bukan anak. Oh. Berapa tahun? Ini ya. Ambil lagi ya. Mama sana. Dek, mama sini, Apian. Ayo, ayo, ayo. Benar, Eka, Eka. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Gak ada yang nandak. Saya yang nandak. No, bini saya Eh, sodok deh. bukan nandak. Sodok. Ya, banyak orang Betawi keluar.